suba magama tua jani sing magama bajang. Pang becik pertemuan laki bini niki mangkin sampun mapikoran tan keparang paros rukun bareng keluarga nggih. Nggih. Dua, tiga. Saking mangkin ring rahina Wrespati Ukud, pinanggal 25 Juni warsa 2020 Masehi, secara resmi lan sah titiang angganing kedinasan punika jagi suksrahan titiang. Titiang madué wardi sepisanan anak alit titiang, mangda prasida kaunggahan punika ring Banjar Lumajang, Désa Samsam, Kerambitan, Tabanan.